Дыууын фӕндзӕм ахуыр. 25-й урок. Нӕ фыдӕлты хӕринӕгтӕ. Традиционные осетинские блюда. Изучив материал этого занятия, вы узнаете, как пригласить кого-то к себе и вежливо ответить на приглашение, как охарактеризовать предмет, как предложить гостям угощение, как предложить кому-либо свою помощь и как пригласить кого-либо на праздник. Но чтобы все это вы смогли сделать правильно, вам нужно выучить слова и выражения. Фыдӕлтӕ. Предки. Нӕ фыдӕлтӕ цардысты хӕхты. Наши предки жили в горах. Хорз фенын. Угостить. Ӕз уӕ хорз фендзынӕн. Я вас угощу. Тыхсын кӕнын. Беспокоить, тревожить. Дӕ хорзӕхӕй дӕхи ма тыхсын кӕн. Пожалуйста, не беспокойся. Суанг. Вплоть, даже, аж. Суанг мӕсыгмӕ схӕццӕ стӕм. Аж до башни дошли. Сис, систӕ. Ограда. Тынг бӕрзонд сис у. Очень высокая ограда. Ӕхсад. Мытый, стиранный. Зӕринӕ, ӕхсад дыргътӕ рахӕсс. Зарина, принеси мытые фрукты. Ӕхсын. Мыть, стирать. Ӕз мӕхи ӕхсын. Я умываюсь. Донджын. Сочный. Знон ӕз балхӕдтон донджын фӕткъуытӕ. Я вчера купил сочные яблоки. Нартхор, нартхӕрттӕ. Кукуруза. Нартхор уӕм зайы? У вас растет кукуруза? Сара, саратӕ. Сарай. Хорз сара уын ис? Хороший у вас сарай. Абадын. Посидеть. Бӕласы бын уал абад. Ты посиди пока под деревом. Ратонын. Сорвать, нарвать. Дыргътӕ ма ратонут. Нарвите-ка фрукты. Хъӕддаг. Дикий. Хъӕддаг кӕрдо уарзыс? Ты дикую грушу любишь? Ахӕрын. Поесть, закусить. Ахӕрут картофджынтӕ, тынг хӕрзад сты. Поешьте пироги с картофелем, они очень вкусные. Хор, хортӕ. Зерно, урожай. Хор уӕм ис? У вас есть зерно? Куывд. Молитва, праздник, торжество. Цавӕр куывд уӕм ис? Какое у вас торжество? Хоры куывд. Праздник урожая. Абон у хоры куывд. Сегодня праздник урожая. Кӕрдзын, кӕрдзынтӕ. Хлеб, чурек. Ӕз нартхоры кӕрдзын уарзын. Я люблю чурек из кукурузы. Мисын. Пахтанье, кефир. Кӕрдзын мисынимӕ ахӕр. Поешьте чурек с кефиром. Цыхт, цыхтытӕ. Сыр. Цы стыр цыхт у! Какой большой сыр! Дзӕрна. Дзӕрна. Дзӕрна дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. И дзӕрна мне понравилась. Запомните. Афтӕ хуыйнынц нӕ фыдӕлты хӕринӕгтӕ. Лывзӕ, мясное рагу. Зерна, блюдо из зерен кукурузы и фасоли. Дзыкка, сырная каша. Кӕрдзын, чурек. Мы выучили слова и выражения, а теперь перейдем к словоупотреблению. Глагол Фенын имеет значение «увидеть», «заметить». Фразеологический оборот хорз фенын. обозначает «угощать». Райсом нӕм ӕрбацу, ӕз дӕ физонӕгӕй хорз фенон. Приходи к нам завтра, я тебя шашлыком угощу. Пригласить кого-либо в гости можно так. Мидӕмӕ рацӕут, ӕз уӕ хорз фенон. Заходите, я вас знатно угощу. Поблагодарить и вежливо ответить можно так. Бузныг, дӕхи ма тыхсын кӕн. Спасибо, не беспокойтесь. Если вы хотите охарактеризовать предмет, предметы, выразив восхищение, следует сказать Цы рӕсугъд у уӕ кӕрт! Какой у вас красивый двор! Цы донджын фӕткъуытӕ ӕмӕ кӕрдотӕ сты! Какие сочные яблоки и груши! Предложить гостям угощение хозяйка может так. Ахӕрут дыргътӕ. Поешьте фрукты. Нартхоры кӕрдзын уын скодтон, фенут ма йӕ. Я вам сделала чурек из кукурузы. Попробуйте-ка его. Глагол Фенын в подобных ситуациях переводится «попробовать». Сказать гостям, что вы собираетесь для них что-то сделать, можно так. Ӕз уын кӕрдзын акӕнон. Я вам испеку чурек. Ӕз уын бӕгӕны ӕрбахӕссон. Я вам принесу пиво. Предложить кому-либо помощь можно следующим образом. Ӕз дын ӕххуыс кӕнон. Я тебе помогу. Прямо сейчас. Ӕз дын ӕххуыс кӕндзынӕн. Я тебе помогу. В будущем. Пригласить кого-либо на праздник можно так. Кӕд дын рӕстӕг ис, уӕд дӕ мӕ гуырӕнбонмӕ хонын. Если у тебя есть время, то я приглашаю тебя на свой день рождения. Кӕд уын гӕнӕн уа, уӕд уӕ райсом хоры куывдмӕ хонын. Если у вас будет возможность, то я приглашаю вас завтра на праздник урожая. Ответить на приглашение можно так. Кӕд мын нын гӕнӕн уа, уӕд ӕрбацӕудзынӕн, ӕрбацӕудзыстӕм. Если у меня, у нас будет возможность, то приду, придем. Посмотрите видеофрагмент и прослушайте полилог. Экскурсанты познакомились с Серафимой. Она пригласила их к себе домой и угощает фруктами, национальными осетинскими блюдами. Уӕ кӕрт цы рӕсугъд у, дидинджытӕ, бӕлӕстӕ, хохаг дурӕй амад сис. ма уал ам. Ӕз уын дыргътӕ ратонон. Ӕз дын ӕххуыс кӕндзынӕн. Хорз, цом. Мӕнӕ кӕрдо бӕлас дӕр ссардтон. Кӕрдотӕ ахӕрут. Ӕхсад сты? О, ӕхсадтон сӕ. Цы донджын фӕткъуытӕ ӕмӕ кӕрдотӕ сты? Нартхоры кӕрдзын дӕр ма ахӕрут, мисынимӕ дзы фенут. Ӕз кӕрдзын цыхтимӕ уарзын. Цыхт дӕр нӕм ис. Стыр бузныг. Хохаг хъӕдур дӕр мӕм ис. Бахордтат искуы хохаг хъӕдур? Ӕз хохаг хъӕдур никуы бахордтон. Фен-ма йӕ, тынг хӕрзад у. Мӕ бӕгӕны дӕр ма мын фенут. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ цӕг ирон бӕгӕны. Бузныг, тынг хӕрзад хӕринаг кӕныс. Кӕд уын рӕстӕг ис, уӕд уӕ райсом хоры куывдмӕ хонын. Бузныг, стыр бузныг. Кӕд гӕнӕн уа, уӕд ӕрбацӕудзыстӕм. Читайте и слушайте полилог еще раз. Повторяйте каждую реплику за диктором. Рагон ирон хъӕу кӕй федтон, уый мын тынг ӕхсызгон у. Хохы дыргъ цы хорз зайы! Мӕнӕ ацы бӕлӕстыл цас фӕткъуытӕ ӕмӕ кӕрдотӕ ис! Уый мах дыргъдон у. Мидӕмӕ ма рацӕут, ӕз уӕ хорз фенон. Бузныг, дӕхи ма тыхсын кӕн. Ахӕм уазджытӕ нӕм арӕх нӕ вӕййы, суанг Туркӕй. Рахизут, рахизут. Цы рӕсугъд у уӕ кӕрт дидинджытӕ, бӕлӕстӕ, хохаг дурӕй амад сис. Уӕртӕ ма сарайы бын абадут, ӕз уын дыргътӕ ратонон. Мах дын ӕххуыс кӕндзыстӕм Дзерассӕимӕ. Хорз, цомут. Мӕнӕ дзы хъӕддаг кӕрдо бӕлас дӕр ссардтон. Кӕм ис? Мӕнӕ, кӕрдотӕ ахӕрут. Ӕхсад сты? О, ӕхсадтон сӕ. Цы донджын фӕткъуытӕ ӕмӕ кӕрдотӕ сты! Мисурӕт ацы ставд чылауитӕй ахордтай? О, ахордтон дзы, адджын сты. Ай та уын нартхоры кӕрдзын. Мисынимӕ ма дзы фенут. Ӕз кӕрдзын цыхтимӕ уарзын. Мӕнӕ уын цыхт дӕр. Стыр бузныг. Зӕрна дӕр мӕм ис. Искуы зӕрна бахордтат? Ӕз зӕрна никуы бахордтон. Фен-ма йӕ, тынг хӕрзад у. Мӕ бӕгӕны дӕр ма мын фенут. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ, ӕцӕг ирон бӕгӕны. Бузныг, тынг хӕрзад хӕринаг кӕныс. Кӕд уын рӕстӕг ис, уӕд уӕ райсом хоры куывдмӕ хонын. Бузныг, стыр бузныг. Кӕд гӕнӕн уа, уӕд ӕрбацӕудзысты. А теперь мы познакомимся с грамматикой этого урока. Переходные глаголы, глаголы, требующего прямого дополнения, в прошедшем времени в первом лице единственного числа имеют следующую форму. Ӕхсын. Мыть. Ӕз дыргътӕ ӕхсадтон. Я помыл фрукты. Арын. Находить. Ӕз фӕндаг ссардтон. Я нашел дорогу. Хӕрын. Есть. Ӕз ахордтон цыхт. Я поел сыр. Кӕнын. Делать. Ӕз скодтон бӕгӕны. Я сварила пиво. В прошедшем времени у переходных глаголов изменяется корень. Эти формы следует заучивать наизусть. Сложноподчиненное предложение с придаточным дополнительным имеет следующую форму. Цы хорз у, рагон мӕсыг кӕй федтам, уый. Как хорошо, что мы увидели старинную башню. Дӕу кӕй федтон, уый мын ӕхсызгон у. Мне приятно, что я тебя увидел. Придаточное предложение вводится союзным словом Кӕй. В главном предложении имеется слово коррелят, Уый. которое указывает на то, что к главному предложению относятся придаточные. Глаголы в настоящем-будущем времени сослагательного наклонения обозначают намерение произвести какое-либо действие в момент речи. Ӕз дын дыргътӕ ратонон. Я нарву тебе фруктов. Ӕз уӕ хорз фенон. Я вас угощу. Кӕрдотӕ дын ратонон? Нарвать тебе груш. Мисын уын рахӕссон? Вынести вам кефир. Междометия выражают чувства, эмоции. Гъа-ма, ды дӕр зӕгъ. Ну-ка, ты тоже скажи. Гьӕй, дӕ цӕрӕнбон бирӕ. О, долгих лет тебе жизни. Запомните. Фарн ам уӕд, фӕзӕгъы уазӕг, хӕдзары къӕсӕрӕй куы бахизы, уӕд. Фӕрнӕйдзаг у, дзуапп ратты фысым. Благодати вам, говорит гость, когда переступает порог дома. И тебе счастья, отвечает хозяин. Запомните. Урсаг. Ӕхсыры продукттӕ. Молочные продукты. Ӕхсыр. Молоко. Нӕлхӕ. Масло сливочное. Къӕдор. Творог. Мисын. Кефир. Пырх. Кислая молочная сыворотка. Шылы. Свежая молочная сыворотка. Хъаймагъ. Сметана. Выполните упражнение. Скажите, что вам приятно было увидеть? Рагон ирон хъӕу кӕй федтон, уый мын тынг ӕхсызгон у. Мӕнӕн дӕр. Что хорошо растет в горах? Хохы дыргъ хорз зайы. О, раст зӕгъыс. Пригласите гостей в дом. Что они ответят? Уазджытӕ, мидӕмӕ рацӕут. Ӕз уӕ хорз фенон. Бузныг. Дӕхи ма тыхсын кӕн. Откуда гости? Ахӕм уазджытӕ нӕм арӕх нӕ вӕййы, суанг Туркӕй. О, мах Туркӕй стӕм. Пригласите гостей посидеть. Уӕртӕ ма сарайы абадут. Хорз. Какие сочные яблоки! А еще что? Цы донджын фӕткъуытӕ сты! Раст зӕгъыс, донджын сты. Спросите собеседника, что он поел. Ацы чылауитӕй ахордтай? О, ахордтон дзы. Я люблю чурек с сыром. А что еще? Ӕз кӕрдзын цыхтимӕ уарзын. Ӕз дӕр, ӕз та нӕ уарзын. Что вы еще никогда не ели? Ӕз дзӕрна никуы бахордтон. Фен-ма йӕ, дӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕнис. Что вы еще никогда не пили? Ӕз мисын никуы банызтон. Фен-ма йӕ, тынг хӕрзад у. Как пригласить гостей на праздник? Кӕд уын рӕстӕг ис, уӕд уӕ куывдмӕ хонын. Бузныг, стыр бузныг! Ахуыр кӕнӕм ирон ӕмбисӕндтӕ. Фынг ӕртӕ къахыл лӕууы. Стол на трех ножках стоит. Подведем итоги. Проверьте себя, чему вы научились.